Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, reklamo sa Metro Naga Water District na bawasanin kadikit, ngunya na simana. Satellite registration kang Comelec Naga, madali nang matapos. Naga College Foundation nagpaluos na ng statement sa isyu kang hazing na envuelto ang saindang estudyante. White Cane Safety Walk ginibungo niya na daw sa siyudad kang Naga. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud Barata. Reklamo sa kakulangan ng tubig sa nagkapirang barangay kan syudad ni Naga, nagdikit ngunya na semana. Problema sa tubig padagos, pinaghahanapan ng solusyon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung ikukumpara subot ang reklamo dapit sa Maluya hasta mayong bulos nin tubig sa nagkaperang parte kang syudad kang Naga kang nakalihis na simana asin ngunya na simana. Mas kulang subot ngunyan ang reklamong na-RCB kang manehamiento kang Metro Naga Water District. Susug kay MNWD General Manager Florencio Mongoso Jr. may mga kagamitan subot na nag-arabot na iyo ang nagtaong giya sa sainda kung ano ang mga dapat nagigibuhon. Alagad may mga lugar pa man giraray sa Naga asin katay na banwaan ang problemado sa kakulangan nin supply nin tubig. Inako man kaini na maski ano subot ang gibuhon ninda talagang kulang ang supply kang tubig na sa indang na ipapabulos. Bali may mga adjustments kitang ginibo dahil nag-arabot na si mga gamit na magiya sa tuya kung papaanuhon siya, ibalanse. Kaya in comparison po kang last week saka this week, much lesser si complaints mo niyan. And hopefully po, as we go on, ma-resolveran ta pa si mga ibang problematic areas. Alagad, sinasabi may man na dahil may kayang itaos o maninigong level kan supply, kundi ma-improve lang si current situation ta. Maski ano talagang tumbling ang gibuhon mi, dahil kayang abuton si pangangaipo dahil nga sa kukulangan ta kang supply sa sangunyan. Nakatabang man ang pinag-implementar na free flow kang tubig hali sa upper barangay kang syudad para magkaigunin tubig. Ang iyaon sa sentro kang Naga. Iyo po, nag-schedule po kitang 6 hours na intervals. Buot sabihin po, binanga ta sa duwang sections, si upper sa si lower. Pinapanood ta po ang upper and binababa ta sa baba. Pag napanood na si baba, babalik kita naman sa taas para panoon siya. On a daily basis po kaya, halangkaw lang ang demand sa taas pagbanggi. Usually po baga, nagtatrabaho yaon sa baba. Kaya ang talaga nagkukulang kita sa baba. Kabali pa sa laklang na pinagibo para madagdagan ang supply kang tubig, iyo ang pagpapalawig kan oras na pag-operate kang pumping stations sa syudad. And aside from that po, madagdag pa kitang 1 hour na running hours kang sa tuyang mga pumping stations. And hopefully po si duwang on-gen set tamon yan, si Bagutang 2, Pakul 5 and Carolina 4. Kung ma-energize na po kang Kasureko 2, si 10 hours na running time niya, pwede tapong dublihon ito up to 20 hours na dakula pong kaginhawahan iyan sa areas na may problema kita. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, presente si Naga City Mayor Nelson Legacion, MNWD General Manager Florencio Mongoso Jr. asin ibang empleyado kan MNWD sa pinagibong pagpapabulos kan tubig hali sa Almeda 2 pumping stations. Susug kay MNWD General Manager Mongoso, makakatabang na magmarhayan bulos kan tubig sa mga lugar kan Gainsa, Kamaligan, Mabolo, Abella, Santa Cruz, asin iba pang lugar sa Naga sa pagpuon kan operation kanasabing bagong pumping station kan MNWD. Kamaligan, Gainsa, Mabolo, Abella, Santa Cruz, Doña Clara, St. Clair. Iyan po ang pinagtatrabaho sa ngunyan para po maski para paano abuton manggiraray sinda. And hopefully po munya na alauna switch on ta si Almeda 2. Specifically po iyan ang madaraning dagdag na supply sa mga areas na ini. Dahil man siya kadakulaan, pero dakulang katabangan na siya sa ngunyan.
Padago sa mga bareta, satellite registration kan COMELEC Naga madali nang tapuson ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nasa Barangay Hall kan Barangay San Felipe, siyudad kang Nagangunyanal daw ang mga personal kang Commission on Election sa pamamayo ni City Election Officer Attorney Mike Cujulia para sa pagpapadagos ka natatadamang aldaw para sa satellite registration. Sa masunod na bulan, bibisitahon ninda ang Bureau of Jail Management and Penology asin Barangay Santa Cruz. Alagad duwang simana antes ang September 30, din nasubot sinda makondusir ni satellite registration bilang pag-andam sa filing kang Certificate of Candidacy sa October 1 abot October 8. Ang natudat na lang po sa bulan ng September, duwa naman lang po sa September 4 naman kami sa BGMP, Naga City District Jail, tapos sa September 5, Barangay Santa Cruz. So hanggang September 3 lang po yun? Apo, ang registration in general hanggang September 30. Yan na po ang deadline ta. Puun kan magkondusir in voters registration ng COMELEC na kapag rehistro na subot sinda nin 11,000 na butante, mas pabor subuot sa mga residentes kang Naga ang ginibo ni ng pagrani sa barangay para makapagrehistro ang mga butante. Satellite po, maging pang sa satellite kita mas dako lang nagaparehistro kaysa naman sa office lang. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nag-abot naman subuot si guideline na susunodon kan mga kandidato para sa pagsumitir kang senang Certificate of Candidacy na mapon sa Oktubre 1 hasta petsa 8 kan Oktubre. Ang COC ang pwede man subuot ma-download online. May na kita, may nag-abot na sa tuyang guidelines filing COC, tapos ito pong mga COC forms, nagana po kita. Online, nagana naman po nga available. Sa iba pang bareta, ginibo ka subagong aga and blessing as in turnover kan bagong nutrition building sa Rosario V. Maramba Elementary School. Inisubuot ang pinakaenot na nutrition building igdi sa Naga na nakatutok sa pagtaunin importansya sa salud kan mga estudyante. Ugma si school principal Miss Grace Orbeta sa padagos na pagtaunin tabang sa saindang eskwelahan kan lokal na gobyerno kan Naga. Sisiguraduhon man ni Ma'am Grace na sa indang aatamanon ang nutrition building na pinagtao sa sainda kan lokal na gobyerno. Salamat pong maray. Didimin po na mamati ang pagpadana talaga kang syudad sa mga eskwelahan. Sa pagkakaigwa po kaini nutrition building, asahan po nindo na ini po aatamanon ni maray, tamagayon po nga ni maray. Bako halos ordinaryong school canteen, nutrition building na ito po maserve sa mga kaakian sa indang pangangay po araal daw na kaipuan po ang mga aki nagkakakaning masustansya as in masirang na pagkakan. So asahan po nito sa among pagkataman kang building na ini dahil basta-basta na itutugdog. Arami po ang itanaoligding pundo kang Naga. Sa pagbabalikan news break, Naga College Foundation nagpaluwas na nin statement sa hazing incident. Iyan as iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Naga College Foundation nagpaluwas na nin official statement sa naglakop na duwang video nin mga estudyanteng pinagkukulugan kan kapwa estudyante. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Haros sarong simana na pagkatapos maglakop sa social media ang video kang mga estudyante kang Naga College Foundation asin Camarines Sur National High School na subot hazing ka sa runggang. Ngunyan na aldaw, nag-issue naman ang Naga College Foundation kan sa idang statement manong digdi. Pinagkukundinar subot kang eskwelahan ang mga violenting aksyon kan sa idang mga estudyante asin higot nilang pinagbabawal ang pagbali sa mga fraternity. Ini may katampad subuot na disciplinary measure araw kang posibleng expulsion ka mga estudyante. Padagos ang investigasyon, nagigibuhon kang NCF, kataba ang Guidance Office as ang Office for Student Affairs. Ipapasiraro man sa counseling ang mga estudyante. Pakiulay ngunyan kang nasabing kolehiyo na dain na palakupon ang nasabing video asin iwasan ang mga personal na atake sa mga estudyanteng imbualto urog na taang mga iniiminor de edad. Sa lado kan Department of Education Naga City, pinagkukundiran ninda ang mga arog kining aksyon ka mga estudyante. Sigon kay Assistant Schools Division Superintendent Mr. Fernando Macaraig, may ginigibo naman subot na lakdaan sa inong opisina na kung day inimahali, mabawasan man ang arog kaning insidente urog na ang pagbala sa mga fraternities. Nakakamundo man po na igwanin mga reports na arog ka na incident, digdi po sa laog kan sa tuyang division. Ini po ay kinokondinar po ini kan sa tuyang department. Dahil po ini pigto-tolerate kan sa tuyang department. Igwa po kita ning mga issuances. Igwa kita ning Republic Act against hazing. Ini po ay sa tuya pong hingwahon na ma-address. Hilingon ta po kung paano ta kung man totally ma-eradicate ang incidents ng hazing, at least ma-minimize na po ang occurrence kay ini sa tuya pong division. Kasi ini po ay saro sa nagiging dahilan para minsan nagdudulot kasi inining injury sa tuyang sa mga kaakian, sa mga estudyante. As in, ang masaklap kay ni, the worst is pwedeng magkausa ng kagadanan kan sa tuyang mga kaakian. Naglalaom ang duwang eskwelahan asin ang Department of Education na dain na mautro ang araw subot kaining mga insidente kung saan imbualto ang mga estudyante. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa satuyang police report, sarong habal-habal driver na si alias Mark, taga Barangay Panikwason, Siyudad ng Naga,
Ang nabakalan subuot ning sarong sachet ning illegal na droga as inakumpiskaran pa nin 5 plastic sachet nin pinagtutubudan shabu. Ang anti-illegal drug bypass operation pinanginutan kan Police Station number 4 sa Zone 6 Barangay Carolina, Syudad ning Naga, kan Sudma. Padago sa mga bareta. Amay kasubagong aga ang mga empleyado kang Metro Naga Water District sa may landing site Barangay Balata, Syudad nin Naga para magkondusir nin paglinig. Susug kay MNWD General Manager Florencio Mongoso Jr. Ang aktibidad na ini ang sarong paagi maninda sa pakikisumaro sa paabuton na kasiributan sa Peña Francia Fiesta. Sa nasabing lugar, pinagsasakat ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia paghali sa pagoda. Ining activity ta po mo niyan, si Satoya man na pag-anduyog sa maabot na kasiributan na garuan na inot kami ta Garuan City naka-schedule sa aga pa. Alagad igwa kay kami man na mga aktibidades na naka-line up in connection po sa 45th anniversary kan Satuyang ahensya. Nanungod po na today si schedule kay ni. Tatadaan mi na lang si City. Padagos pa sa mga bareta, White Cane Safety Walk. Ginibungon niya na aldaw sa Syudad ning Naga para ipangapodan sa publiko ang patas na tratamiento as in responde sa mga arog nindang visually impaired. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Pantay na pagtrato as in pagtaong oportunidad sa mga visually impaired o may problema sa paghiling na individual sa Syudad nin Naga ang mensaheng buot ipaabot ka nasabing sektor sa pinaggibong White Cane Safety Walk kasubagong aga na pinagpunan sa Metropolitan Cathedral. Ang aktibidad na ini pinanginotan kang Persons with Disability Affairs Office katuwa ang Naga City Visually Impaired Association as in manlain-lain na grupo kan visually impaired sa Naga. Sa pakikipag-ulay ni Naga City Visually Impaired Association President Mr. Butch Robredo, sinabi kaini na luway-luway naman na naaako kang publiko ang mga arog nindang may problema sa paghiling, alagad ang hagad ninda iyo ang marhay asin tultul na pakikiba sa sainda. Pinapahiling mi sa inda, narog nga ni kami kaini iuni ang samuyang ID. Iuni ang samuyang mobility tool. Ngunyang kami nakikipulay sa tuwing kapwa. Maintindihan man ang samong kamugtakan, ngarik kami man lakaw sa padudumanan mi kay kuan ming maabot na medyo confident na kami na ang mga nakakaibami sa kalsada at sasabihan kami kung endangered kami, kung may mababanggaan kami. Sana mag-abot itong panahon na yan. Ang totoo po, ako mga 10 years na akong presidente kayo ni yung Visually Impaired Persons Association Kanaga. Nadakula naman po ang improvement. Pagtrato sa muya, sa mga bangko, sa mga supermarts. Maski nga dyan sa kalsada, ikaw naman po nag-approach ako sa kuminsan. Pag nagluluwas ako naman sa gate, may baston ako. Kuminsan, may nagraralis ako, makross ka po ngayon, sir. Arkayan. Ikaw na po ngayon kaya. Sana po mag-improve pa. Taon-taon pinagigibo man ang White Cane Safety Walk ng Naga City Visually Impaired Association para ipahiling asin ipagirumdom sa mga residentes kang Syudad nin Naga na ang mga arog ninda kaipuhan man ning respeto asin tawan importansya. Dagdag pa ni Robredo, katuwang ninda sa programa na ini, iyo ang Department of Education sa Naga City na padagos man sa pagsuporta sa mga arog kining aktibidad na makakatabang sa lambang saro na may kadiinan sa paghiling. This is a law. White Cane Safety Day law iniyo. Actually, inipig sa celebrate niyo ng August 1, isa to officially. Tapos ini po ang government agency na talagang na-assign kang law na mag-implement kining awareness program na ni ang DepEd. Kami po, ako po sa Philippine Blind Youth, ako po ang presidente. Kami po non-government organization na counterpart katong DepEd. Yun. Hindi man sa Naga, Naga City Visually Impaired Association man kami. Counterpart may yan mga kaibanin mo po mga taga-DepEd magsinta. Presente man sa pagpuon ka nasabing aktibidad kasubagong aga si dating Vice President Attorney Lenny Robredo. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sa pagpapadagos kan Bukal Season 6, mahampangan ngunya na hapon ang team kan UNC Greyhound as in ACC Green Serpents nagigibuhon sa Ateneo de Naga University Gymnasium. Uyaman ang schedule sa aga as in sa September kan mga teams na nagraralaban sa Bukal Season 6.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sumayong official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mike Mendoza. Padagos kaming makatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist